KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei leh, tuni September kha 25 ni in ah Kawlgam thuthang, Chin State sung thuthang le Zogam sung thuthang a kipan Dr. Tung Pui in ah hih beng kicin vai tawh kisai Dr. Gin Khan Khawl in ah a genna, ama lam pan a muhzia hih beng vai pen a gen kiknate a nunung lamah zong video ngaihsutna nei ni. A masa in ah Kawlgam thuthang i gen masak ding ah, ahih leh pen Russia gam ah a kibawl ding Putin in ah leitung bup Atomic Forum ci-in ah tua bawl nading ah Min Aung Hlaing zong sam in ah September kha 24 ni in ah Naypyidaw panin ah paikhia khin ta hi in ah Moscow myo Russia te khuapi ah a pai ding ahi hi. September kha 29 ni in ah Kawlgam hong ciah kik ding hi ci-in ah media te i genna tungtawn in ah kitheikhia hi. Leitung bup Atomic Forum ci-in ah September kha 25 ni in ah, September 25 ni panin ah September kha 28 ni kikal Russia gam Moscow myo ah a kibawl ding ahi hi. Min Aung Hlaing zong sapna ngah ahih manin ah hih forum ah pen gam za kim bang pen Putin in ah a sapna lakah Min Aung Hlaing zong kihel kha ahi hi. Kachin State Sawhlawm myone sung Lesan mun le mual kim teng pen SAC te le Pyithu Sit khangno a kaihkhopte uh tawh nasia takin ah KIA te i omna a kapna uh hangin ah KIA te pen nungsoh kik in ah tu-in ah KIA te lam panin ah lakkikna nei zo hi ci hi. September kha 19 ni panin ah September kha 20 ni kikal SAC te in ah Sawhlawm myone sunga KIA te i ukna huam pen SAC te in ah amau i khangno a matte honpi khat tawh nasia takin ah galmai nawtna nei hi. Hih panin ah KIA te le kipawlpihte tawh nasia takin ah kido kikapna nasia mahmah hi. SAC te in ah vanleng pan hi ta leh a drone tawh nasia tak mah in ah galmai nawtna a neihna hangin ah KIA te lam panin ah nang zo pha nawn lo ahih manin September kha 21 ni in ah nungsoh uh hi. Ahi zongin ah KIA te lam panin ah nawk kikna nei in ah September kha 23 ni in ah sakhan pen a la kik zo uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah KIA te lam pan amau i gen dan ah ahih leh pen galkapte pen 300 kim ding bang September kha 19 ni panin ah 20 ni pen nasia takin ah hong pai in ah hong kap uh ahi hi. Mi tam lo mahmah ahih manin ah a kinungsoh pak ahi hi. Ahi zongin ah tu-in ah ahih leh pen amau i hong lakna sa uh mun le mualte bel kila kik zo khin ta in ah September kha 21 ni in ah a kinungsoh hi mah leh kapkikna kinei in ah September kha 23 ni panin ah mun le mual pen a kila kik zo ahi hi. SAC te lam panin ah a si pen tam mahmah in ah honpi khat zong a hengtang in ah kiman kha hi ci-in ah pulak khia uh hi. Min Aung Hlaing in ah ama i khutnuai nasem ahi galkap bu honpi khat pen a panmun uh laih hi ci hi. Hih panmun te ah pen honpi khat a za uh khangsak in ah bu choh chin nihna za nei mi nih bang pen mun dangah puak hi ci hi. Hih tawh kisai in ah CDM Buji Zingawng in ah a genna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Hih tawh kisai in ah galkap lamsai media te in ah amau i ommawhna genna ahih leh pen hih bangin ah galkap bu honpi khat pen a panmun panin ah mun dangah a paisakna ahih leh pen a za kia cih bang hi khin lo in ah election man khit tak ciangin ah kumpite i khut sungah amau pithei huanzi cih a kipan mete kakawzi huanzi cih a kipan hih gamgi cing ding a uk ding cih bangin ah a omsak a khawlsak hi zaw hi cih bangin ah upmawhna zong om hi ci hi. Min Aung Hlaing in ah ama i muan phat loh galkap bu hon khat pen a khawlsak ci leng zong kikhial lo dingin ah a muan zaw deuh a thak galkap bu thak ding pen honpi khat panmun pen a laihto uh ahi hi. Tunai huam sungin ah SAC in ah nasia takin ah ama i khutnuai nasemte pen deihtakin ah a ukcip zawh nading, muanhuai takin ah Kawlgam pen bit takin a hun zawh nadingin ah a muan loh nasepna hi ta leh ukcip theih nading thu le la vaihawmnate pen hong khel toto ta ahi hi. Hih election kibawl nadingah ngah ding cih pen khentatsa a neih uh ahih manin ah tua hangin ah hih bangin ah na a sem toto ta ahi hi. Thai le Kawlgam gi ah kido kikapna a nasiatna hangin ah thaupi tang khat pen Thai lamah tui-in ah a puahkhapna hangin ah Thaite lam panin ah lungkim lo in ah a warning piakna nei hi. September kha 24 ni kido kikapna nasia mahmah in ah Kawlgam lam panin ah thaupi pen Thai leitang lamah puakkham in ah hih hangin ah bel a si a liam om lo in ah Thai thuneite le galkapte in ah a mun a sit laitak uh ahi hi. Kua thau lotna hangin ah hih bangin ah Thai lam a tu hiam cih pen a kithei nai lo ahi hi. Ahi zongin ah Thaite lam panin ah hih vai hangin ah warning piakna a nei uh ahi hi. Kawlgam galkapte in ah Asia lampi tung Myawaddy myo pen nasia takin ah a khahsuah kik ding uh la uh in ah kiphualsatna nasia mahmah in ah lam uh hi. Tua bek tham lo, Likikaw a kici Myawaddy myone sunga KNLA le PDF te in ah a lakna uh mun le mualte pen SAC te in ah a lak kik zawh nadingin ah nasia takin ah a hanciam in ah galmai nawtna tunai huam in ah a om ahi hi. Hih hangin ah Thai lamah thautangpi khat puakkham in ah a omna panin ah Thaite lungkim lo in ah Kawlgam lama thuneite kiangah warning piakna a nei uh ahi hi. Zangkong panin ah mawtaw tawh a ciah manlawng tunga tuang khangno mi sagih kim bang pen SAC te in ah mawtaw khawlsak in ah a tunga tuang khangnote amau i galkap dingin ah kaikhia uh hi ci-in ah kitheikhia hi. September kha 18 ni Zangkong panin ah Ohphu myone lamah a ciah ding Zangkong manlawngpi tungah a tuang ahi khangno mi sagihte pen SAC te in ah a man uh ahi hi. September kha 18 ni zingsang lam nai 7 kim pawl in ah lamkal panin ah hih bangin ah SAC te in ah khangno mi sagihte man bek tham lo in ah a kemna huai a om ahi Kahuisuh khua ah zong mipite nih tawh a kigawm in ah mi kuate pen a man uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah khualzin gamvak a om mipite tungtawn in ah SAC te in ah a matna thu a kitheikhia ahi hi. A paisa September kha 24 ni zingsang lam nai 6 pawl in ah zong Salen myo panin ah a paikhia mawtaw manlawng tungah a tuang khangno mi thum zong SAC te in ah zong matna nei uh hi ci hi. Hih bangin ah mi matna tawh kisai in ah SAC te in ah a tungsiah panin ah thupiakna tawh a man uh ahi sam hangin ah hih bangin ah pummat zeuhzeuh cih pen amau a kisapna mun le mualte pen mi pen zuak kik cih bang khawng om ahih manin ah a mi ngiat ah a deih hi khin lo in ah amau le amau sum zonna in ah khangnote pen a kinei suak mawk ta hi. Tua ahih manin ah Kawlgam a om khangnote pen hih bangin ah SAC te in ah mi mat theihna ah om ding pen puthuai het lo ahi hi. Hong kiman khin hen la hi leh kido kikapna a nasia mahmahna mun ah hong puak pah ding Zakhai Kachin cih khawngah hi ziau ahih manin ah hih panin ah nuntak ding pen lamethuai het lo hi. Hih bangin ah mi matte uh pen masasak cih bang hi mawk ahih manin ah khangnote pen hawhna ciahna kidop mahmah ding hong thupi mahmah ta hi. Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang CDF Kanpetlet CB tawh kipawlte in ah amau i gam sunga om ahi CNF, CNA te i kiphualsatna mun khat ahi Tatmaha 5 sung panin ah Taizin 21 te i sakhante pen va susia uh in ah kap dingin ah paina uh panin ah sakhan sunga om CNA te pen kap kul het lo in ah lau in ah taikhia mang uh hi. Hih tawh kisai in ah Chinland News in ah a genna ah ahih leh pen ei le ei kido kikapna kiut lo ahih manin ah CNA Taizin 21 te pen sakhan panin ah kinungso hi ci-in ah pulak khia hi. Tua bek tham lo in ah Chinland Council a deih mipite pen CDF Kanpetlet te in ah matna nei ziahziah hi ci-in zong kitheikhia hi ci. September kha 25 ni in ah Chin Pyine Sawttan lam maw Kanpetlet myone CB te tawh kipawl CDF Kanpetlet te in ah CNF, CNA te i Taizin 21 sakhan pen hong sim in ah hih sunga om CNA galkapte in ah ei le ei kido kikap ding, sisan naisan kisuah ding, kikap ding ut lo ahih manin ah gam sung mun khat ah a kinungso phot ahi hi. CDF Kanpetlet te lam panin ah um ci uh ahih manin ah a hun zui le zong kido kikapna om thei ding hi ci-in ah zong gen beh lai hi. CDF Kanpetlet te in ah hih bangin ah thu hoih lo, la hoih lote pen a selcip nop manin ah mipite i zat ahi Starlink internet te khawng zong pen matsakna nei hi ci hi. Hih bangin ah nasep hoih lo a sem CDF Kanpetlet te nasepnate pen mipite i thuneihnate pen hong a khaktan uh ahi hi. Social media a kisuahsak ding la uh ahih manin ah hih internet zat theihnate pen a khaktan mang uh ahi hi ci hi. Chinland News in ah hih bangin ah ei le ei kido kikap ding kiut lo hi a cih pongmawk hangin ah hih Kanpetlet myone sunga om CNA te i sakhan CDF Kanpetlet te in ah a luhna pan mi tam mahmah uh hi tuak hi. Tua mun panin ah lau uh ahih manin ah nungso hi lel hi. Lau lo hi leh bel kikap lel ding hi. Tua hi in ah myone khat sungah thau tua 200 om cih pen lem het lo ahih manin ah hih CDF Kanpetlet te nasepnate pen a thuman ahi hi. Kua thautawite, hih thautawite bekin ah uk hen cih zong thu om lo in ah kua kua thautawi hi ta leng pen myone khat sungah thautawi khat val om peuhmah le pen mipite pen a kigen thei hi ziau hi. Chin Pyithit Congress Party, NCC party te in ah Chin Pyine bup ah pen mekuang kilui theih nading khat zong sit lo in ah kidem ding hi ci-in ah pulakkhia uh hi. Hih tawh kisai in ah Chin Pyithit Congress Party, NCC party te in ah 2025 kiteel ding election vai ah pen Chin Pyine sungah kiteelna bawl theih nading mekuang luih theihna ah pen khat zong sit lo in ah mun khempeuh ah kidem ding hi. Hih a dem ding minte zong pen ki-ap khin ta hi ci-in ah Chin Pyithit Congress Party makai ahi U Su Htet in ah pulakkhiatna nei hi. Kiteelna a kineih theih lohna mun le mual myonete bel kiten thei lo in ah a kiten theihna mun le mualte ah a kiminsayen a kipia khin ahi hi ci hi. Hih minsayen a mite mekuang a dem dingte ahih leh pen party ko lam panin ah suahkhiat nading kigel nai lo in ah UEC kiteelna makaite lam panin ah October kha ni 4 ni dong pen sitna nei lai ding in ah tuate in ah a sit khit a man khit tak ciangin ah hong kisuaksak pan ding hi ci-in ah U Su Htet in ah gen beh lai hi. Chin Pyine sungah Paletwa, Kanpetlet, Mindat le Matupi myone sungah election pen kibawl thei lo ding in ah kibawl theih nading mun le mualte pen Thantlang, Khalkha, Falam, Tedim le Tonzang myonete kiteelna bawl thei ding in ah hih a kiteel theih nading mun le mualte ah mekuang kilui theihna pen 29 hi in ah tua teng khempeuh ah a kidem ahi hi ci hi. Zomite sung panin ah party khat ahi ZNP te i lam panin ah amau i genna ah ahih leh pen ko i ngimna leitang tung bek ah kidem ding hi ci hi. Hih tawh kisai in ah a Tedim myone bel hi limlim ding in ah Tonzang myone pa ding maw pa lo ding cih bel a kithei nai lo hi. Ahi zongin ah pa ding in ah bel kilamen zaw maw, hihte bek ah pen a dem ding mimal bek minsayen kipia in ah a dang teng ah ahih leh bel bangmah kidem lo ding a, a dem dingte i min le a mel, min le puamte pen October kha ni 4 ni a kipanin ah hong kisuaksak to ding hi ci-in ah ZNP makai khat in ah pulakkhiatna nei hi. Dai minamte i tenna mun le mualte ah pen cina luna tam mahmah in ah zatui zaha kisam mahmah hi ci-in ah Dai minamte tungtawn in ah kitheikhia hi. Chin State sungah Matupi myone, Mindat myone, Kanpetlet, Paletwa cih kim gamgi dung tengah a teng ahi Dai minamte i tenna sungah pen a beisa kha nih kha thum hun pek panin ah nat le sat tam mahmah in ah zatui zaha kicin lohna hangin ah zong a si om khin ahi hi. Tunai huam sungin ah Dai minamte in ahih leh pen a si bel om nawn sam lo in ah ahi zongin ah cila nula bel tampi tak kibeh laplap in ah a na nai lo teng pen na kik zel cih bang, a kilawh thei natna nam cih bang dan pian in ah hong om in ah pawlkhat bel nuamtuam khin ah tu laitakin ah zatui zahate pen a kizonsan laitak, a kileisan laitak hi in ah ahi zongin ah a man zah pen a zah li zah nga bangin ah tam man zaw ahih manin kibawl ding pen haksa mahmah hi ci hi. Hih bangin ah nat le sat omna hangin ah a paisa kha li a kipanin ah naupang kum 5 gual mi nga bangin ah zong a nuntakna hong bei lawh khin hi ci-in ah mipi khat in ah pulakkhiatna nei hi. Hih danin ah nat le sat naupangte kina zihziah ahih manin ah sang zong pen a kikhak liang ahi hi. Tu-in ah September kha 22 ni a kipanin ah bel sang bel kihong kik thei ta hi ci hi. Paletwa panin ah khangno khat Zangkong lamah a pai ding khat pen lam kawmkal panin ah mangcip hi ci-in ah a manna thu social media kipholak hi. Hih tawh kisai in ah Chin State Paletwa myone Ngiangciang khua a om ahi Mong Caw Thet Len kum 18 a phapan khat pen 2025 September kha 17 ni in ah Magui Tai Saw myo panin ah Zangkong lam a paina panin ah tuni tan ciang pen thu le la kizom thei nawn lo hi ci-in ah kitheikhia hi. Ni giat bang phata ahih manin ah hih tawh kisai a mukha a theikha na om vua leh a hopih un ci-in ah social media ah kisuaksak hi. Tulaitakin ah kimat kihen tam mahmah ahih manin ah CNF te makaihna CC te in ah SAC in ah election a bawling tawh kisai in ah a nialna Kawlgam bup panin ah thautawi honpi khat tawh laisuahkhiatna a neihna dungzui hi taleh Thantlang myone sungah election kiteel nading vai pen mipite in ah a bawl theih loh nadingin ah hanthotna nei hi ci-in ah SAC te lam pan thukhen zum ah case bawlna nei hi ci hi. Hih bangin ah case tawh thukhenna a thuak ding CC sung panin ah makai honpi khat 17 bang hi in ah a makai zaw deuh ah ahih leh pen Dr. Sui Khar cihte pawl maw, U Mang Oh Kham cihte a kipan U Thawng Za Lian, U Yu Ben, Salai Kru Thang, Dr. She Sui Pa cihte a kipan pen 17 bang pen SAC te in ah case tawh Khalkha myo a palik zum ah case a bawl uh ahi hi. August kha 31 ni in ah Thantlang myone sungah election a lawhcin loh nadingin ah mipite tungah genna nei hi cih vai tawh kisai in ah hih bangin ah SAC te lam pan ah case a bawl uh ahi hi. Hih tawh kisai bel a nuihzak huai phial ahi hi. Koi amau a mi man thei mawk ding, naupang vai mahmah in ah zong a hi thei lo ding thu khat pen hih bangin ah a bawl uh pen a hai vai mahmah ngaihsutna khat zong ahi hi. Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang PDA te in ah anlang lei ah mawtaw a pai khat pen kap hi ci hi. Hih mawtaw hawlpa pen a zato tung hi ci-in ah zong kiza hi. Bang hangin ah kap hiam cih pen a thuman a kikan cian laitak hi in ah mipi kemcing kipawlnate pen mipite simmawh in ah nasepna pen om zelzel hi ci-in ah Vaphur Media te tungtawn a kitheikhia hi. Hih tawh kisai bel a thuman taktak maw, thuman taktak lo cih pen a kithei lian lo maw. PDA te bel maw anlang lei ah om mah in ah paisuk paito a om, mawtaw hi taleh cycle na leng dong pen sum dong in ah a om thautawi kipawlnate ahi hi. PDA supporter pi mahmah khat ahi Sian Kip Cin in ah Zira le panin ah a taikhia maw Lian Tawng Lucas pen mi thupi mahmah khat hi ci kici ngeingai hi ci-in ah amah i Facebook lai mah suahsakna nei hi. Zira le makaipi lam khat ahi Lucas pen tu-in ah a panmun panin ah khawl in ah a taikhia cih pen a kitheikhia hong suak in ah hih tawh kisai in ah Zira le lam pan Zosuah Zomi in a genna ahih leh pen Tonzang pen hih bangin ah a kido kikap lohna, hih bangin ah kikoihcipna a hang zaw pen hih Lucas hang hi ahih lam zong theih ding thupi hi cih bangin ah genna nei hi. Tua hi in ah hih bangin ah thu le la a kitheih tak ciangin ah ama i panmun panin ah a kihem kha hi zaw hi. Tua hi in ah hih thu le la vai tawh kisai bel a kician in ah mailamah kong gelhkhia kik ding hi. Tu-in ah gen gawp nuam nai keng ci-in ah hih Sian Kip Cin i laisuahna tungtawn in ah pulak khiatna nei hi. CNF CNA te in ah Tonzang a lak zawh pen kum 2 bang a hi to khin ta hi in ah hih tawh kisai in ah Zira le te lam panin ah lakna zong lak dingin ah a gel uh thum vei bang hi ta in ah lawhcing peuhmah lo hi. Zira le te in ah tutan vei kum 1 bang kiging in ah supporter zong tampi takin ah sum kipia hi mah leh tuni tan ciang Tonzang na leng la zo lo ci-in ah a kigen ngeingai ahi hi. Hihte hangin ah makaite lam panin ah nasiat lohna, kicin lohna tampi tak om hi ding hi ci-in ah zong ki-upmawhna tungtawn in ah hih Lucas i thu le la hong om tak ciangin ah ama hangin ah Tonzang pen a kila lai lo bek hi. Tonzang lak ding pen hih Lucas in ah pen gelpih lo in ah tuni tan ciang pen Tonzang a kila zo lo, a kila nai lo hi leh kilawm maw. Hih bangin ah hih bang suahsakna i muh tak ciangin ah tua hi in ah mailamah Tonzang zong ama hangin ah kila lo ahih leh tu-in ah lak zawh na dingin ah gelna hong nei to ding uh hiam cih pen en toto lai ding hi hang. Tua lo Chin State sung thuthang i gen ding om pak nawn kei in ah tu-in ah banah Dr. Tung Pui in ah hih bengvai tawh kisai in ah Reverend Dr. Gin Khang Khual in ah a genna tawh kisai ama i muhzia genkikna ngaisuk khawm ni leh. Hello, U Tung, kong dot na pa, tun en bengvai, a hoih lo vai gen, Sia Khual, Dr. Gin Khang Khual te khong zong gen khia un cih khong en online pan gen maw, tun aman zong online pan genna mu vengin nang bang ci ngaihsut na hiam, na thukim hiam cih khat comment hong nei to in na lungsim sunga thu tuamtuam om te maw. Hong hawm sawn o. Ai ven, Sia Khual genna khat bel mawng in maw. Sia Khual in pen Kawlgam bup a tai a ta tawh thu gen mawk e maw. Tua pen hisak hin khualet lo kai ve. Koi danin? Tu laitaka i buaipih mahmah bengvai pen ei Zomi sung hi na, Kawlte tawh zong buai ding, Kawlte tawh zong gen ding hi kei. Ci mai ni, en Zomi ahi lo, Chin a kicite tawh zong buai ding hi lo e maw. Aman a genna gal khawng i tai man tua ci man ci kei maw kei maw. Gal a kitai ma sinsen a ZRA le ten beng a ci ni mawk lo maw. Maw. Ei zong ang khawl theih nading maw, ei lunggulh. Tua i ciah man Kawlgam bup tawh gen hiau huau pian se ve. Tua pen hi khin sa lo e. Zomi a kici tangtangte sunga kicing zihziah aih cia tua vai pen ei vaihawm di lele tun. Ci mai ni, Kawlgam sung kidona lian mahmah. Ahi hang ei a tek a kido ta e maw na ci hia. Tun Zakhai ten Zakhai ta dia nak do ngel ve na ci hia. Maw, Kachin ten Kachin ten amau gam a ding suahtang ding, Kawl ten zong a nia di ta mah cin amau mun a dia nak do ngel ve na ci hia. Tua le Zomi ten zong ei Zomi gam sungah i do a kul. Tua mah banga tua tawh etkak leng, tua beng zong mate a kicinna munte en leng kua hia Kawlgam sungah khauhtaka cing ngam. PNO pa uhte galkapte tawh kipawl sinsen ten dihtaka cing e maw. News in a gen ngiat ka za kai. Tua hi cianga tua banga a suakta taka cing ngam galkapte kipawl tun a ci kha kuama kicinna bang Zomi sinsente ci ni lelei galkapten cing un ciang sawl zong hi lo e maw. Min Aung Hlaing galkapte ci kha om lai hun sung tua za a se zezel lo e. Tua hi ciah a man Kawlgam bup tawh gen hiau huau se tua di lo. Hih Zomi tui hel lo a kicite sunga beng hizah taka i cin bang hanga hizah a cing mawk hiam ciah gen ding hi. Thungen thei tengin thungen ni ci mawk. Thunget ding hi lo ina hih pen i kham ding hi le maw. Na cina. Hi ven, hi ven. Pasian thu um mi khat i nak le tuate tawh i kipelh pah ding hi lele. Uming cia khomun ni ngam maw. Hi ven. Mi khat a dingin tua bang sep kul nawn hi a na ci a. Hi ven, hi ven. Aman tua rana gen ziau le a lem ding hi na. Kawlgam bup a gen theihna haksatna tawh gen nuam e. Ci kha kuala gal khat vei zong kitai lo e tuni dong. Gal kitaina om lo e. Lo zong kho thei lo cih bang om lo e. Maw, na ci a. Tua hi ve. Buh piang, vaimim piang, alu piang, khaici namtuam khempeuh piang, beng a kideih lo bek hi lelei. Topa Jesu in zong singgah dang khempeuh na ne un a hiang hih a laizang a po singgah na ne kei un a ci. Tua tawh kibang beng om hi lelei maw. Tua hi ciah en i hih loh ding hi lelei maw. Hi ven, hi ven. Tua Zomite, Pasian thu um mite in tua hih kei un cia tangtaka gen ding tua kisam sang hi. Aw, hi mai, hi mai. Hi na sa hia? Hi ven, hi ven. A laizang a po singgah na ne kei un a cih mah ban. Hih bengte na cing nawn kei un, hih bengte na ne nawn kei un. Hih beng pen i Zogam ah omsak kei ni cih ding lelei. Tua gen giap ding e, tua kisam sa hi. Hi ven. Tua hawm thawh mahmah ing. A thugen dan bel nga, limtak ngai in thum vei bang ngai pahpah ing maw ken. Ama dinmun a ding hi leng ken tua gen ding ka hi. Tua dan a gen dik kisam e maw. Hih a lai-a singgah na ne kei un, na nek uh leh sia le pha na thei ding uh hi a ci mah wan. Tun a nete si ngekngek hi viang na ci a. Vui ngekngek tai viang na ci a. Hi ven, hi ven. Tuate it lo hiam maw? Tua a site Zomi mah hi lo maw le. Amah Pasian thu tawh ngaihsun leng khamangthang taktak hi ven maw? Tuate a site vantung gam tung ding maw tung lo ding cin amah dotna kibawl le man a dawng thei dia na ci a. Amen. A sih man a dawng ngam. A sih man, a siat man a hon khia di ei hi lo hiam, ai na. He tua e, ama na sep hi maw kai. A sia ding mi honkhia in maw. Tua hi maw kai. Amau bang hang honkhia lo a cingsak mawk hiam mate. Hi ven, hi ven. Hih beng pen cing nawn kei ta peuh un, Pasian ngawi lo ding hi. I gam kisia ding hi ci a gen ngiatngiat ding kim lai. A tua dan lam a gen lo thu ngen ni ci ning niang maw. Tua thunget tawh piang dih tak zen dih. Thunget ding lon, sepna tawh upna lakin a cih bang i sep ding thu e. Thunget ding nam om in sep ding nam om maw? Tua e. Tua le. Ei ten ni dang a gen te. Manta pen tungtun a cing lopi in a manta gah deih a cih dan te pawl e maw. A cing lo khat in koici at deih a na ci a. Tua beng phiat nading gen ngei lo khat in beng koici phiat zo ding a na ci a. Kawlgam buaina tawh kisai lo ahi maw. Zomi ten beng i cin pen Kawlgam buaina tawh cin vom cia zong kinah vawh kha lo ahi. Hi ven, hi ven. Ko khuaten beng a cin lai-in Kawlgam ah sanda kipia lopi, tua bangin gal kido lopi. Ko khuaten hoih lo hi cia a khaktan ahi ve. Na ci a. Hi ven. A ko khuate mahmah cing cih ka gen hi lo maw maw. Amau hi thu bang hang gen ngam lo den in a hem gen in Kawlgam buppi tawh kipaikansak den kei maw, ko hiam na ci a. Kawlgam buaina hi lo pi. Tawlan zi hanga beng kicing hi cih dana ngawh hiuhiau nuam in amau pen kizawldawh khe nuam e. Tawlan zia zong a pa lo pi uh. Tawlan zia pa lo, tawlan zia pa zo mumung lela sialpi guah thuak a thuak a tun mualkoi a zo mumung in a na tangum khiat cisak se lo ia. Si tuak ngel ve zeda le te. Tuna a gen bang maw. Zan bang mai. Tua thu khong a om khin khian khin e maw. Tua le i ka zak hiuhiau, Zoland te ang kigen sia, ci ding hiam, ang kigen ci ni gen sia, ci, kici ci zong nawngkai na. In, no kaptel khong a, sial khong ngen. Cin pawlkhat ten a sia lama gen in, ken bel a hoih lama mu ing maw in, nang tua tawh kisai bang ci mu na. Sial tawh gal do din, galkapte hawlkhia ding ciak. Min Zoland ten a vaihawm pen a nial uh le mau khial ding e maw. Galkapte hoih lo hi cia. Kawlgam buppi kiot kiawng ziahziah hi ven na ci hia. Galkapte do nading pen a sia lai zong a bawng ai zong a lawi zong a piak di zaw lai. Hong kingen kei le zong maw. Nih khempeuh piak di zaw lai maw. Tua e, tun zeda le ten bang ai a. Amau mipih sapih sisan kibatpih sinsen. Sanggam Zote Tonzang om pen na salo mahmah a do nading uh a kha khat a teng tul val ta Tikha myone sung don zen uh ven tua bang zahta nai a. ZRA le te kha sum kipiak Kawlgam bup ah tapong ci mai ne maw. Kha sum sang ZRA le te bek hi zen ahi. A hai penpen mit tawpa, Tikha mit tawpa mat nangawn in teng thum sang ci zen hi ve. Ko galkap 300 pha ung ci ven, tua teng thum le galkap 300 khangsak ve bangzah pha dia. Tua pen gamdang pan huh nai lo maw. Ko Tikha kuamte kha sima ang don ngiatngiat inn khat in tua zah cia hong piaksak ciatciat uh hi maw. Na mahmah hi tua hi khitui tak keuhkeuh a pia tampi tak om hi maw. Tua hi ZRA le peuhmah daupai ken te cia a hamsiat ngam uh tua hi maw ko lamah. Amau tua teng tawh beng na nene lai lo maw. Tua lut thak bet 39 te bang suksia pen ci lai hi. Bang ciam ci leh tua pa pila ci bial ta khat ta nih neite pawl a zia ta vang nuam lo zakang zangte. Tua ten pen zakang kham i hih khin hoih cianga lo la kho nuam lo na la sem nuam lo cia ZRA le sungah gal la do lo aite khasum san theihna zakang lei zawh ding cin tua ta lut uh ci zen hi. Zen sam. Zakang kham nak tam lua ci tua ZRA le sungah maw. Tua hi ve tu teng a ham dai dikdek uh ken nunga thu za khia lian e maw. A lut masa ten zong zakang gei cianga amau sungah bang kici thau tawi toktok ei le ei nanga bu le kici amau le amau kikap ding zong ci zen hi maw. Ahi dun lo ven kikap mang lo. Hi lo amau zakang a zangte khamte i zangte kham nuam a khamte i zangte la a thau pawh kawm sa se poi cia na si nop ke tam pau ken kici ci maw ke. Tua te ning kikap le mu nop lo dia. A la sai. An ne nga bang kilai kei ci. Maw. Single tanga nekna, Zakang gam pawl in a nek ding hun na ne kha lo, ne lo ai cianga an wan te na an nek hun a nang ne lo ve cin kici ai cianga, tua teng tawh kilai keu ci ve. Sing ya na cinema hall gei a omte kinak lai mawmaw ci ve ve. Tua tawh khuasuak ngeingei lo ding e maw. An phualzang a kilai ZRA te bek hi zen ei. Kinak lai mahmah a thau tawh kikap ding, kikap kha le cin a thau teng uh zan khat teng ci zen ei. Tua zah thuam hi zen ei. Tua le khat, Anlang khuataw, gun gei maw. Tua le, Sian Kip ci ni muan mahmah, CNA te tabe tua, a min lian tel keng in, tua pan, PDA te ci ni maw, PDA te Anlang te khat kap ci ven, tua thu na za kha hia, tua za hiau veng in, a man mah maw koi do kha, koi dan hiam ci. Aw, tua i level Cinpu Zomi le kei bel kio na ciang nei kai te tua na dap nan na nung kan mai ni ngei. Ka ci tek na kio kei ko gel maw. Tua nong dot kha koi mai. Ka ci ciang mah leng ka lawm khat hin maw. Na kio leng tua thuman khat ong om lelin ci. Amah zong pasal lai hi le thuman tak ang gen ding maw. Ka ci ciang amah zong tawlan ci na sem. Zoland te hong tawlan in a sem ai ciam maw. Ka cih cia i kipawlna kibat lo hang i sepna kibang e maw. Tua amah tawh na kiho nung e, tua nong dot kha khoi e. Amah koi dan hiam? Tun ZRA te bang i gen cia pen bang hiam cia amah tawlan in a sem lo ina. Tak singgu le bengcing veka om ai ciam maw. Tua hanga tawlan zia kitat mat thei lo e. Amau zong a sep sem ngei lo ding e maw. Menong lai ci ko amau do ngei ding tei lo e. Amau pen hi dan ai ve. Galkap ten zo lo lel ding ai te. Singkhong i deih bana ding ci kha galkap bu palik bu Tonzang a galkap bu palik bu te tawh kici ding ina tua tawh deih taka ei hau ding ci pen a makaite vaihawmna hi maw. A nautangte pen a gilo a kampau khat om le thatsak ding ci tawh a gelna uh e maw. Tua pen bang a kilang hiam ci le Saipi mualte tak sing lak lian maw, Saipi mualte hong lungkim vet lo maw, tua Mangsente khuapihte susu pasalte maw. Ko khua tawh taiguk bek kigam lai ve. Tak sing pen amau a pen a po veve lakah amau a pen khua tawh kinai pen e. Amau a dia falong khatna tak sing a dim zihziah po ei. A tai zong hi lo ei maw. Tua khempeuh lak laitak a na sa luai cia lungkim luai cia a gen kha ko pen Kham Min Thang ina kampau kei un naupang teng sawlsuk ding na sih nop kidai un a ci. A yang tun Pasian nong pe lo ai cia a naupangte mual koi koi sukte zo mumung in na tangum khiat den kei si den kei le le maw. Ci nopna gamtat sia uai cia lawhcing vet lo e maw. Min khua sat laitaka kiciamna bang phuisamna bang nei na ci hia. Tuate kizahtaksak kul e maw. Mangsente susute zong kingaihsut kei le a khuapi Khangamte khitui takna pen a khuavang uh a lelh khak uh lau ai maw. A khuapite lungkim het lo pen amau tua lungkim lohna mite tawh a kipawl pen ken lamdang a sa ai maw. Khuavang kilelh thei e maw. Khuavang cih khong thupi e maw. A khawlkhian kei uh le bel khial kha mahmah le khuavang i cih khong e khanglui ngeina cih khong bangzah tan Khristian thuap sawm thuap zai zong tuate pen i mawk mangngilh khak le ei tung tukte kithuak zo lo ding e maw. Ei Khristian ten i pu i pa te khanglui ten sasin salung dawi le kau na paih ngiat a phuisam a khua na sat hin maw. Sasin salung mah ci ngeungeu e maw. Ei Khristian, ei Khristian ten pen hih i pu i pate go le gam teng en a kemcing ding hi zaw i ve lungsim. A tua e. Tua e be. In tua le i hih mun, hih lai-ah, Zomite sungah, cini Zomi ka cih ciangin ah, tua i tawlan i teng bek hi lo in ah, i Tedim Tonzang gam ah om a piang khempeuh Zomi maw, tawlan i nasem tawh sem lo tawh, In a kuamah tek hi i tawlan zi hang a buaina om lo ding, lungsim kithukhat nading le minam khat hi a ngei, unau khat hi a ngei, sung le pu hi a ngei, beh le phung khat hi a ngei cih lungsim i neih theih nadingin ah thapiakna khat mipi khempeuh tungah hong nei diau tawm. Lungsim kithuhual na ding maw? I sunga pen a kisam mahmah khat ah tawlan zi sem a mapangte pen kuamah in ah gensiat le ko le cilphih ding hisak ing. Gamdangah Pasian thupha tawh tunghang cinah teci pang tam mahmah hang maw? I teci pannate ngaihsun kik leng galkapte hoih lohna mah ciah a gen ngaungau i te maw? Tua i ciah galkapte hoih lohna singmuai nuai gammual a maw, zu le ham thuak a a nang a dal a pang maw? Tua PDF te peuhmah pen gensia kha kei leng hoih in, hoih pen te. Tua mah bangin ah amaute sepna pen hong lawhcing in lawhcing kei zongin ah Pasian deihna hi cih theih, cih zah khat in ah ngaihsun thei lel leu maw? Om khinkhian le hoih sa ing. Hih ZRA le tate khawng dan ah ei bek kei Zomi cih dan khawng tawh ahi kiau a na i sep le bel mangthang sinsen lel ding e maw? Tun Kawlgam bang en o. Vanleng tawh bang na bangzah takin sep hang piang zo nawn lo e maw? Pute nin Ukraine a lelh kei dan a, Min Aung Hlaing zong a lelh hi ta lel e maw? Do do ding la zo tuan lo ding hi lel ta e. Nemi tampi tak, mun tampi tak khahsuah ding hi lel e maw? Tua hi ciah tun ZNP ci khawng, ZRA le EC ci khawngte vai tawh i Zomite i buai leh mi khutnuai a om den ding banah tualgal piangsak dinah a lelh khak vanglak le gawl kitan mang di lai. Zong lellel ding e. Amau tuam pai aih ciang. Amau Manipur lamte muang den tua tawh kitomtom e. Manipur ten bang muh zo ding. Tulaitak Ai Khen Thang tawh Kelvin a ci uh maw? Tua pa Thang Lian Pau tawh a kitung seh li lian khat nungai nau tumsak pa ong buai tai ven tun India lam dong buaina sosang ding nak lau mawmah ci ve. Tua bang gal India la nei in Kawlgam a nei le uh koi a zo nawn lian a ci a. Gal nam nih nang zo ding maw? Tun Palawngte dong a tua e. TNLA te. Nawng thu khong ong teng zawh cia kiphasak lamlam uh miuh sagih bang ci ngei a vekin dong gen man nawn kei ni na. A tua teng a hih te kiphasak in a Kachin te simsuk. Amau i mami teng ki sian te khong i lamlam vial a tawmna galkap ten hi to te kuaman huh nawn lo hi cia tun a gam uh khah suan a tun khut dong e nam tau e na ci a. ZRA te zong tua dan e. Ko Zomi cih tawh om den suam in a, kipum tom suam ai cia tun. India hong buai lai la Kawlgam ah Zo mumung nang lo mahmah. India te hong buai lai leh at tan lo ding maw. Nang lauhuai mahmah i ding mun maw. Amau beng cingin tua beng sum tawh gal do ding mi khempeuh zo ding. Tonzang myone, Cikha myone uk ding a kitom. A sum nakpi mahmah a mitsuan uh beng hi zen hi ven na ci hiam. Pasian awi kai ngei lo ding e na ci hiam. Tua hi ve Sia Khual te kong in a online pan a gen dih lo na biakinn a kikhopna. Tu laitak USA ah ZBCM biakinn a minthang bangmah Tulsa pai a a gen dih lai hi ve. Mipi mai a ding a gen ding e. Online a gen pen ama dinmun le ama boih ngahna tawh kituaksa lo, kiau kuausa lo kai ve. Na ci a. Ei dan khong i gen bawm sung ta kikum in a i gawh ding khong khuang tawh kibang kiausa lel pan ni. Tua Sia Khual tu gen pen maw. Gen thial thual, gen thial thual pong e maw. Gen thial thual pong maw. Zum le sai le si le si kawm a maw cih dan ka da. A zum sel na dan na gen maw kai. Tua di lo e. Pasal kisa Pasian nasem hing, Pasian sila taktak hing, Pasian nasem taktak hing. Pasian silai kina Pasian nasem mi taktak hing ci ai leh pawlpi mipite mai-ah dinga thu a gen ding e. Ama inn khan no sung khat a gen kiaukuau maw. Tua bang pawlpi founder tua dinmun tawh en leng hong kilawm lo e maw. Amah le amah bel a kingaihsut phat mahmah kul, a thugenna pen niam lua e. Niam lua. Mucu. Mucu zong i kei na, a thei lo kinei hi na. Tua dan tawh man Pasian khem zo khin teh. Khem zo lo ding. Pasian khem, kei na hon zong khem zo lo i teh Pasian khem zo khin teh. Amen, amen, amen. Tua hi na, i Sia Khual pen tua a genna inn khan panin ah biakinn sungah hong tun hen la tua thu hong gen ding, tua deihsak hang ei. Tuni hong sawn lo kha le tua zah ci ngei. A dinmun hong khanto hen Sia Khual in tua le i Zogam ah beng kiphiat limlim le Zomite zong i kipumkhatna zong suak kha thei dingin lametna lianpi nei ing ei. Amen.